Pamiarsa, pikeling rainan jagat Galungan ngawit galah semeng, krama sampun margiang pangubaktian ring pura sawewengkon Kota Denpasar, sakadi Pura Jagatnata, Pura Luhur Candi Narmada, miwah Pura Tanah Kilap. Sakadi puniki kawentenan Pura Luhur Candi Narmada Tanah Kilap, Denpasar, ring rainan Galungan. Manut seseleh ring lapangan, pamedek sampun rauh ka pura, daweg galah semeng sane katerkayang kawentenan puniki mamargi ngantos galah wengi. Dasan pamedek sane sampun mapidabdab ngaturang banten, antuk selanturnyane krama ngamargiang pangubaktian ring pura. Pura puniki magenah ring sisi kelod Kota Denpasar, sane janten pinaka silih tunggil tetujon krama Bali, pamekas krama Kota Denpasar antuk ngaturang bakti ritatkala pakeling rainan jagat sakadi puniki. Pamargin pangubaktian iriki kakantenang sida mamargi antar. Akehnyane pamedek sane rauh ngawinang krama ngantre ring wewidangan irika antuk ngaturang bakti ring pura. Sing. Pura Luhur Candi Narmada Tanah Kilap pinaka sinalih tunggil pura ageng ring Bali, sane sampun sering karauhin olih para pamedek. Pura Luhur Candi Narmada Tanah Kilap magenah ring Desa Pamogan Denpasar, ring sisin Tukad Badung, 300 meter ring sisi kelod Jalan Bypass Ngurah Rai Denpasar. Pura Luhur Candi Narmada Tanah Kilap puniki mapaiketan indik kasukertan ring widang usaha wiadin pedagangan sane kapercaya olih krama. Dewa Krishna, Bali TV.